Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muntu ar kessú hotá loiyóre házir óiyi. Añárar zibá niki Abu Majid sáb asé, íba kessú hotá hoiyé. Yar nisottú añárar Maulana sábe kessú hotá hoibó. Yar baade añára cúru óite ageri foijjonto fúniyum bidiyore. Aijjar bidiyo beggún ekkána lamba óibo, lamba óileyo onoráttu cúru óite ageri foijjonto fúni faille onorár kessú monzile moksus foóñsi faribá. Toh deri no goríyore agottún onora iín fúni só. Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkunore hefz o amanot raikké buli hoiyóre. Yar baade yián tó añí tin sair gán voice message ainniya. Yar age onora fúinno no fúini fari, ar no fúno dóile fúno. Ei voice message e sairó gán fúliyóre ekkán hotá hoitam mone hoódde mor báiyain. Añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoóde. Aib no goijjó, aibor hotá, aib óileyo ehón añárattú hálot uore hoó foré. Suror fun hoóde dhahaite maijjé. Auzubillahi minash shaitan, Allah maf gorouk. Suror fun dhahaite maijjé. Arekkán hoóde sure sure hálot bái. Sure sure hálot bái. Sure sure hálot bái, baki zettór maze no bonibo, ekzonor aib ekzone zahir gorí dibo laibo. Hotá buzón né, borat zettór maze no bone, iya sóiyi gán zahir ói giyói. Te murubbi zin hotá hoiyé, beci cúndor, beci bála hotá, beci behétor hotá, koumolla beci bála de hotá. Háleke e mozin hono ítara goribo de yián no. Iín ítara kúfiya hotá ya. Kúfiya hotá iín koume no zainto ya. Zainle yó koume hákikotore endilla kiliyar gorí no zainto. Iín kiliyar gorí kiyólla zanai diyé de. Ítarar bútore, yar age hoilam de, baki no boni hoiyóre, zettór maze tarár bútore anbon ói giyé goi, hotá sóiyi gán zahir ói giyé de. Háleke ibá hoódde hotá iín, yar bout age ze tarík ólatti ARU boinné, ARU DG sáb mori giyé goi, daktor Fakhruddin sáb, Allah ibáre jonnot nosib gorouk. Guná hotá Allah maf gorí douk, baki ziín goijjé koumolla iín hísab kitab óibo, iín Allah muntu híba zuwab dibo. Iín loi hono añárar loi baza nai, añí kiyá no zair. Háleke yáloti koume buzí faijjé de, ARU hoóde ibá koumor hono ekkán bála, ekkán koumolla ekkán solution, bála ekkán result no anáibo de, endilla tonzim ibá ói no fare, honodin no óiyo, no óibo mumkin koumor háin. Yián koume buzí fariyóre, koumor ham koume gorédde. ARU hoóde ibáre 57 dóulaiya OIC torfóttu de asé banai diyé de ekkán moksod asé. Koum ibá, Bugdis ókkole beci deri óite Rohingya koum hoóde ibáre de asé genocide gorí aiyér, slow genocide hoóde ibá duniyai tán no fán, koum koum fúrai goi. Bana harile marile genocide no. Ancto uán sifot asé, accíya Allah asé genocide or maze. Elomor inde mari don, biya cádir inde pabondi lagon, ek zagattu ar ek zagat zaito no don, bahar kulle mari nile decor bútore goilto no don, karon baron, in bekkún genocide or bútore. Elom boitto no don. Tóile koum ibáre Bugdis ókkole elom boitto no de, enti mari diye, enti genocide goijje. Elom boitto zettór maze di no fare, ze koumottú elom nai, in goru solot dile ói zagoi koum in. Goru solot na aró bottor ói zagoi de, dekó to na halot. Tóile koume yián, koumor halot in bura halot, duniyai zani fari. 57 dóulaiya de asé, e Rohingya koumore de asé uggúa ARU buli hoiyóre uggúa tonzim banai diye, zibá loiyóre koumore ettefak di unity gorí. Ze duggún koumor pahari ókkol de asé, horhora dilla zora zora asé ya. En 17 gura asé de no ni, hín zar zar ham tete no gorí, bekkúnore ek platform ore aní ore de asé hotábatta hoi, endilla ettefak unity óiyore koumor mosola anore hal goríbolla buli 57 de dóulaiya ARU hoóde ibá banai diyé de. Háleke ibá iye ki goijjé no goró, inta ainor dilla saf, añí kiyá no zair. Agerottí de asé, ARU r de asé, hodún maincé kúb gorí. Bála manúic nai de no, bála manúic asé ere bútore. ARU r bútore bála manúic asé. Hás gorí añárar dec zana táki yiánoto asé bála manúic. Lekin bála manúic ín ator mai ham ín nai. Founder ítara aiccé lage. Founder ítara aiccé. Lekin ítarare, ítara ki hoóde, ehón to asé tará, añárar decor maze kurar baha asé duwa. Kurar baha dóile endilla bahar kulle lotkai zere bútore goilto no de. Buijjó né? Ítarar ere hono hotá no sole. Inore kúb gorí felaiyé, ki hoim ar nam no loi de, fitna óibo, ar nam no hoór, onora dekór. Inore kúb gorí ere de asé, ítara ARU re loi faida gorédde, koumor faida no. Hotá buijjó né? Noóile uggúa endilla uggúa okto óiba, koumor uore hondilla borbadi. Barbar endilla thaime thaime koumore genocide gorédde, military feliyo, Mog bagiye feliyo, ze fate, Koumoré genocide gorédde, endilla uggúa bura hálot koumor. Endilla boktót uddúa ítarattú ki gorá foittó? Ítara gorér ki? Sur gúri sur gúri aiyér de Saudi Arob maze mela háito aiyé de né? Íba er yó de íba Saudi Arob maze mela háito banaiyé de né? Amerikattú, Yuropottú aiyér eçé mela háibolla íba giya banaiyé de né? POV háibolla banaiyé de né íba? Náki Rohingya koumor de asé hókolla buli ham goríbolla banaiyé de, ekkán hoó sai, ó fura Rohingya koum ókkol. Ekkán insáf gorí hotá hoó sai. E sur gúri sur gúri aiyé de asé eçé Saudi Arob maze bori bori sur gúri aiyé de eçé de asé gom manúic Saudi Arob maze zin hókolla buli ham gorédde hono manúic asé, alem ulama ókkol asé, ítaralla ítara no boiyé. Dhakait ókkol, sur ókkol zin de asé, e zouro bani féla de, endilla dhaktor maktor hono nam bai diya. Hono hon iskulot foijjé, hon university maze foriyóre digiri fai dhaktor loi, hono ekkán giyá uddúa nai, atta fata uddúa nai. Híin de asé dhaktor buli hoiyé de asé, zouro bani mouro bani félaire de asé, dhaktor de asé lokop faire. Híine koumolla bála ham goríbo no fare. Híine koumolla honodin bála ham goríbo. Toi añí dui lamba no zani, hotá bicí hoilé de asé golot zar gori añí keno zani. Ó fura Rohingya koum ókkol, agerittú yián hoiyum de, fura Rohingya koumottú de asé, báfi sinti ore, ham ziyán gorá foré, Allah de Allah nobi hoiyé de yián uore aiyére, añárattú juddojohod gorá sára, self defense gorá sára, ere koumor hók no aibó, koumore goijjé de zulumor bodola loi no faribó bazi ókkol. Iíne koumor háir honodin no goríbo. Arekkán hotá, zibá moidanor maze asé hókor jomaatore terrorist toraibolla buli cúruttu lóti ahéri foijjonto kucíc hone goijjé de hóbor né? E tonzim ibá. Tonzim ibá goijjé de. Iín document sobut asé bekkún. 45 right loi de miliyóre de asé, Thailand náki Malaysia maze gobori goijjé de foila cúrur maze. Buijjó né? Ebbar direct adalore de asé terrorist legitimate horaibólla. Iín duniyai goijjé de no, itarar kucíc zoriya. ARU sirif íballa banaiye banaiye. Añí dekí de bana ARU ibá boinné de sirif moidanor maze asé de hókor jomaatore toba goríbolla, ibár ham yián bana, ar kiccú nai. Document dehór na, sobut dehá óile de asé zero point or intu lóti aijja foijjonto só. Mog bagi loi mila zero point or maze itarare mara, decor bútore goli de asé Ataullare mara. Itara ham hín bade oinno ekkán, hono ekkán noóile táile onora goille dehó. Onora dehái fele dehó. Yián koumolla bála goijjé añí dehó sai. Añí dekí de ekkán no. Sirif koume zonno banaiye, hók adde halali sañte koume buzí fariyóre. Koumottú hátiyar dóijje dukot, mani mozbut uggúa tonzim sára de asé koumor mosola hál no óibo de yián dekí koume zonno banaiye. Íbare toba adde borbad goríbar moksod tará. Onora añí sobut dehái faijjum. Dehór onora nize bazi. Zero point or lóti cúru gorí só. Mog bagi ókkolor modot diyar ente cúru gorí só. Ere WhatsApp group, social media maze asé, Mog bagi loi milo, hoile dhikala dedde Mog bagi dalal ókkol, híin loi só. Mile saile, itarar ham bana ekkán. Hókor jomaatore toba gorón, Rohingya koumore toba de borbad gorón. Rohingya koumor hók hola no. Lamba no hoine mogori hoine bái, fura koume zano bazi ókkol koumottú ki gorá foré hoddé yián. ARU hoddé íbar acá no goijjó bilkul. Kiyólla ARU maze gom manúic accíl, híinore ítara dam no de. Ítara loi mili zuli ham goitté wokte imam maze koumor ekkán hokkán hál, hokkán solution neilto. Lekin ítara goró yián no. Buijjó né? Iín dhakait ókkol. Cúkran, assalamu alaikum. Zedún muhaddisin, mufassirin, koumor lidar ókkol asó, añí hás gorí onorare aijja ekkán bicí zoruri boyan dir. Añárar DG sáb Rozauddin háliyan Saudi Arabor dourar mazé aiccé. Yiánor mutallek añí onorare kissú hotá hoiyum. Allar waste onora añár hotá gínor mazé golot óile añáre sóiyi gorí diba. Zodi sóiyi óile añár fúañti sáñt di zaiba. Añí onorare kissú malumat diyum, hotá hoiyum. Allar waste hotá gín onora fúniyore juab diba. Tinno manúic añí tuáñrare cáhed di hoóir. Modina Córifottí Molla Aminullah sáfore telifón goijjí, Molla Jamalore telifón goijjí, Daktor Bocirore telifón goijjí, Molla Abdullare telifón goijjí, Molla Din Muhammod sáfore telifón goijjí, no tulé, Mastor Rocídore telifón goijjí. Ei mamala ín zanaiyé añí. Buijjó né? Kintu ei jinis ín ehón ARU mazé DG r fúañti OIC mazé zade héçe tinno sergúa manúic mocora de héçe bútore Molla Dil Muhammod sáb, Molla Abdul Hái, Daktor Bocir, Mustafa. E sergúa manúic Saudi Arobottí sergúa manúic bana. Bangladecótti Abu Sidik aiccé, fañs zon manúic, hítarar fañs zonor mocora loi zadde, fañs zonor mocora loi fáisala goredde. E fañs zon manúic inor bútore Abu Sidik sáb baade Mustafaré telifón goijjí añí no tulé, Daktor Bocir sáb, Molla Abdul Hái, Molla Dil Muhammod sáb no tulé, beggín loi hotá hoiyí. Kiyólla hoiyé dé, ó bazi ól, onora buzí faror, koum hondilla ferecanir mazé, keén hálotor mazé asé, wallahil azim, ek sekenor duk, koumor ek sekenor duk. Duniyair mazé 57tán muluke añárar fúañti tái baade yó, duniyar takot beggíne añárar fúañti tái baade yó, añárar mamala ek dán borabor kiyólla no lorer. é nolor detolla buli. Te etolla añáttu hotá hoór mazé kissú toloffuzor mazé golot óile onora maf gorí diyo, kintu onora ekka mati aiyó. Cúkuriya báiyain, kissú hotá fúni faijjó. Añí e hotá iínolla buli bout entezarot accílam. Toi ehón fúni faijjó. Cúkuriya. Añára yar bout age óite dóri yar yó hoódde íba ibáre baikat goríbolla saidde. Ibáye fura Rohingya koumoré keliyar gorí ek fúçot Rohingya koumor gaat boijjé de endilla balu uddá no tákibolla kucíc gorédde okar dinnal óti. Allaye okar dinnaré jahannamor nisor tokkat douk. Dua gorí besaralla, Allaye guná hata maf goríyoré, guná hata ziín niki añárar maa boinaindóre nazayez zena goijjé, nazayez rep goijjé, iínor guná beggún tar uore diyóre Allaye jahannamor nisor tokka ma félouk. Ite goijjé de beggún. Ite gorí itar báiyoré moribar agottú diyé. Itar mari félai de itiyó foicá ola bolla. Rezauddinna foicá ola bolla. Ehón e Rezauddinnáre e sairgúa fañssúa maincé gaid goríyoré Rezauddinna ódode giya gorí farer. Ar edún manúic angul súi súiyoré, Banglaye hoó fán, angul súi súi sairi añára. Ziyót boiyé yían mazé añçá bad diyóre bidiyo gorí nofaró. Gura fuaindór añçá bad di ziyót boiyé yían mazé bidiyo gorí nofaró. Ítara fañs zonoré. Asóle añára onorar kosúri, añára onora insaniyot rakí de yíanolla bóli ítara eddúr gorí faredde. Hotá buzí farónne báiyain? Añára onora ítararé tannare gorí de tolla, insaniyot dahái de tolla, ítara eddúr gorí faredde. Yóto ebaror mazé fañs zone ebba homot 200-300 miliyan foijjonto ítara thiañ hamai félaibó. Ítarar beçi fuainde eén keén aiyesi goríbo, iín bála bála hái hái, bála bála hoós loi loi, boóut dóronor goríyoré aiyesi ókkol goríbo. Hotá buzí faijjó né? Ruáingga koumor ferecani ek fúça uddúa tulí noloibó. Éçe hódin hotá asé, báiyain. Éçe hódin hotá asé de, honnán hoilé, ze honó uggúa femilir mazé beça zodi hóraf óite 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 zodi jahélottú aró jahél óigiloi yó, beçi hoóde íbaye nicót goríyoré mane ki gorí fare? Ekkán konthrólor bútore aní fare. Iínor beçiyainde aró zodi koumoré zodi 10-5 thiañ dibolla sailé, ehór matito, bála goríyoré matito sailé, matito nodibó iínor beçiyainde. Etólla bóli iíne eén gorí fare de. Hotá buzí faijjó né? Aró hondánor bis saiyó na. Bisaró hondánor gín saiyó na. Toi ítara, ítarar beçiyain zendilla, beçain endilla óiye de. Toi ítarattú bis óiye de ín kiyá, ín yattú hóraf óibo. Zeén beçar eén beçi ódua. Hotá buzí faijjó né? Toi etólla hoóidde báiyain, añára onora saiyúm, arí faitté, endilla maincór loiyóre biyai dolai nogoijjúm, endilla maincór loiyóre bondútai nogoijjúm, endilla maincór loiyóre eganawoti nogoijjúm. Eganawoti goijjúm, keliyar gorí honó zugan mozin faile mari félibolla endilla eganawoti goijjúm. Bondútai goijjúm de endilla gorí. Dustó gustó hé fare de. Añára onora zodi gairotala maincór fuain óile, ze honó báiyainde ítaralloi bondútai gorí faro de, endilla báiyainde keliyar gorí mari féli faro de, uggúar mazé. Endilla manúic, endilla maincé bondútai goríba. Ar noóile eçé bútore añára Ruáingga koumor loradocí nofuraibó. Hotá buzí faijjó né? Ar Arkanor mazé ehón gulaf fúl hóli neeledde. Gulaf fúl zehón fúçi aibóu, iínor abas ar dhoilla ói zaibói, iínor solasol ar dhoilla ói zaibói. Éttor mazé yó toó hoói faribóu, éttor mazé onoráttu bondútai gorá noforibóu. Ziíne niki ítarallói bondútai gorí faró, ítarattú bondútai gorá noforibóu. Bondútai ebar iyá Arkanor mazé ziín niki mozulum ocóhai ókkol asé, íine goríbou bondútai. Ar ítara toó honó Arkanor meçi de honó cóce nuúribóu. Ar noóile ze decót giyé é decór mazé ekkuare gór bari, garí bari iín nogoittóu. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de cúkuriya báiyain, eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé